Peb txhua leej txhua tus, tsis hais kuv los yog koj, feem ntau lawm peb nyiam ntseeg hmoov. Es yog li ntawd hmoov ne, nws ho puas muaj tseeb thiab hmoov nws puas muaj tiag? Hmoov, peb tsis tau muaj leej twg uas tua tau ntawm tes thiab pom hais tias hmoov nws zoo li cas li. Tiam sis kuv kuj ntseeg hais tias hmoov tej zaum nws kuj yuav muaj tiag. Es yog li ntawd hmoov ne, nws ho puas pab peb thiab? Hmoov nws yeej pab peb, tiam sis thaum peb ntseeg hmoov lawm na, ces peb yuav tsis mus pib, peb yuav tsis mus ua, peb niaj hnub tos xwb na. Es peb cia li xav hais tias nyob nyob es peb cia li yuav muaj nyiaj. Tiam sis lub neej tseeb tiag na, yog tias hnub no peb mus ntseeg hmoov, hmoov nws yeej pab peb tiag, tiam sis peb yuav tsum tau mus pib los yog tias peb yuav tsum tau mus ua. Tsis yog peb yuav niaj hnub tos, peb yuav tsum mus pib mus ua, es peb na thiaj li yuav muaj nyiaj. Yog tias hnub no es peb ntseeg hmoov na, es peb tsis mus pib mus ua, peb niaj hnub tos xwb, ces qhov peb tau txais yog txoj kev txom nyem xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es yog li ntawd, hnub no txawm peb yuav ntseeg hmoov, es peb tsuas yog ntseeg kom peb muaj lub dag lub zog, es peb mus pib mus ua, es kom peb lub neej thiaj li yuav muaj nyiaj xwb. Tsis yog hais tias peb ntseeg hmoov lawm, es peb cia li tsis mus pib, peb cia li yuav niaj hnub tos, tiam sis peb ho xav hais tias peb yuav muaj nyiaj, nws tsis muaj hnub li no ib tsoom phooj ywg sawv daws.